Nuer online YouTube family male anda manduni chang kosnyak an walle bayenung jo me dongo ro de yenaling ogwa ka jo banaling akut commercial ka me kirma yadi te ka jo me painung en jo mo do me shala no si kirma yadit che you international community chaka cham you ro chaka kong mech ka chaka kong na natin content kwanwer le nak jo me banajeling antama gorga jano de yen yan ka international community ka kuyon te ko ne akama ka yo to chaka cham chaka lelet ka bana jo me bana jeling chi international community karwade amani wi diaten ko kena ko ne ka afrika bana nan bana jeling ogwa do badan en gorga jano ba kirm yadit no ba je yen ka je no ka ngum je ne jere wich ka juba bo ka dubai no wijalam ban jeling kel no na many gore liang gore jen ode ro de palpin ka liang de ne diala content kwa channel kwa support netin content kuchon kel kan Nuer online TV channel ner malawe ke ya kun al post ya moje pal point ko bier wande tin bien kaling ni siang telo de long ko gurdun ke channel kan wala yen channel yana support ani thank you god bless you ke ya moje pal point bana wo ko jowdan ba lingwa seme jow ban lingwa seme roñ mishalat no si mewe kirma yadit keje mewe gor re wich chawutin cha jɔɔc kirma yadit me chawo keje re wich ke dubai wi jalami cha ko tanyraran wale ke jen bana lingone cha je tanyrar ji is africa ka do mishalat no cha je tanyrar no cha men we goran tong mi cha tare cha je jek no ko biya je lingagwa kirma yadit che yuji international community chaka cham chi international community karwade man wite koken ko jela gurno pika ke kan yudo to ko tele gwa der yuto der ke jikten ko yoke yuto ngwan chi yuto tot no kan yute cha loke chaka kok match rewika so sudan anyog jen to ko torbieli ti dit no ke jen ba che kum uganda che jur de nekien no kana netin lat kemal chitkane de kon lat kemal tamre wika so sudan ko ba mal ba jawil shimal che mal pentin ka gwade ne dial to wa kanetin chakam yote konte shangun international community ka jomo chalada no be ka pick ke liet ke ka jat dum so sudan kanta ma jaso sudan chala kanaje che gorno be kam jirashia kai ne te konte kan yote kake kanetin konte la jemer kema ke netin content ka western well chi jalam kana ga kujido dia na me mukolo logane tem shanen we deal we jalat ke jirasha kana tungwan so chana kurai kami wen min we gor ka dubai ko jen jowdana gor kon leng do gwasmene a prison salpa ke jen shawara wiki united arab emirates che mai kon ngai kon uae che ko dubai ka kor jom dang rote paiwa no anyok bo re wika so sunanga yena no tele yote che yorpin ka kwi civil servant ala pay mene dan dere kam ke yuri kon dere kam ne content re which no ka ke juba ke re wika so sudan keliu of course so sudan keliu yote de to bala salaries kana ka yorpin murai kona teme ala ki nyani embassy staff tintere wika juba kan botame going kan kume kirma yadit ko kan ka kam yoken so angum tuok ene chana melana to gwad me chana jangat melero de maka kirma yadit chana jelinga gwa ka do badan en len marudin ke jam ngai kone ka changa jandangara widero ka pai bakel okay changa jandangara widero ka pai bakel ci kirma yadit chewa ka middle east chewa ka divide lo chewa ka visit chewa ka uae okay agena de kolarno within 1 year no ajen second trip kaja ke chawo kare ko korun ka medan chawo ka dubai cho nyoko lunjok gwade dane be kwere dane la kwede ni kujan me be kul bi yet kana me be je bowoch cho amanyam cha nyoko lunjok ajen kor jogo me paiwo chawo ka dubai so ajen weda na mawo ko la rage kwire mana no Allah ci kuma jala ne gwase dan ka gwada paiwo dio ya chana jeling kan la da no kirmu yadi wona jen dolwal ba chala do jen. His government said he want to talk about development, economy and investment. No. So name agenda ne chala deken. But jen gulwene jen ko the financial support ba jogor
ko jende ja kamrar reeri ka mandan en chalat ko te murai kona South Sudan te reeri ka kwiyona South Sudan te le je yo dia je ngayena nin sala re medan me chajala en go yo ba ka kamrar la rana jo ka wer ka bang mu chu ka bang ba jo ka yes yo ku ka tin ka bang ba te le catch te le paper money. Okay, you cannot cash out kodi pan yo ku ka tin cha ka la rech ba te le yo to kam ku jila paper gujine ke la symbol dia je kono me konen. So South Sudan is facing a big money problem right now and the government is running out of cash. Alo tele yo. Okay, ngay kono no kanat kan ko ke yo re wi ka jubala civil servant ngech no ticketin police ni amana tan din but yo dial ne cha ka top cha ka kam de ni Uganda ngay yana man to kono. Okay, gwade dane shi self ke cha wore which ka Dubai no ke cha lunjok ngode tera mu ci yo shiga de jek changara mu tot tera ram ci yo shiga ne jeganta mu right kono. Kan de kono kan yo jek ke teacher ke doctor ke soldiers police even worker at South Sudan embassies. Okay, chala do ne 9 Kenyan embassy staff in Juba have taken legal action because they have not been paid for month. University lecturer have protested, public service are collapsing, the people are suffering. Kodi tell you to kapke. Okay, so I'm going to tell you ke jandil kule la question of gwada mene ngai kono South Sudan take oil take a liet but me tell you to work ne de kono la jewch. Okay, kama chalat gwasa me ke report mi chalat mu goro kwala nyode gwasa me report de chanon ko kuma South Sudan wa plan dien wa de kan yuri choke 13 billion US dollar de kan ka kume UAE la United Arab Emirates 13 billion US dollar ka yutin content dongor ka ne bikan ka den moy kan South Sudan ke debt dodien. Okay, mugui kon yo ditama this means the country could sell future oil to get money now. So muden can you mean that bekan oil bekan kwak in advance mi mo mejak an oil wode jak kwak kone kep. Okay, te wutkan mi chura de o shajelin wutkel mo chelar ne chewe temporal yana yo kana jawan me back office gwada me ramkel kaji petroleum ran liet jawe la liet la ja kwa ka kurung dangro tungod niam jurun dangro to cha liet cha jibu kwa ka kuma South Sudan bijo kwa nation content cha kam ke alo ka kurung dangro liet baja nang nation content chi liet chieko. So rundang jok ba ka kwak biliet ba teteden en kokien special ba tetet ka jalam ne yo liet yo mi chawe yo a rundang ro chiko tok kule wen o de liet de je nyok kam dong dire kule kwak still biden do den belene ben ba liet ba nyok ko ne ka runde kokien. So na me jen dan le rod antama mi chikim yadit mi chakuya ka information pa ino kirma yadit jen gulun jen ka Dubai ko be deal ba jawlat bo den ka yu kan yu to be ga ben pek gwade dane che yu che ka denten. So mu nyu do ba de den tam ba ja kwak ka runtun mon yam no kan me awa mi je ga long na me be kuma South Sudan be ja ko be te ke den ka very long time. It will put the country in debt for many years and it may not solve the real problem. Chere ka dana ngwe ke cheje be solve ko akakuben ba ka dak ke tok ba nyo ko ni in advance. Name awa rik e chwerjen South Sudan chaje nga ke chwer dana tok reide yo wala kana bas no wati ni la moy ke yo ba ti re kuma ke tla te changa je no ka ngana kanetin kontel na panken cha yo cha ga jek don gat kwar jana dora jana godan teten don tene Uganda tene Kenya but jano kebe ka yo walnetin kontin kule lena panken within the country the real mejekan teleka salaries chanen de nyatan ku ko complain tele salary mejekane teachers are striking hospitals are empty government jana beje fix me chirkan me but no more people are still waiting. Many international community both taken no you can
and international community te ken yo kan ko kan eten kon te kon te ci yo ci kana mun te lokay kuma South Sudan ka ken kuma South Sudan ken yo kan ka gorno baka yalaka ne kenem ko gwade dane shi la United Arab Emirates ci kan South Sudan ci kana lok ka latenya ka lat kane duno ke jen gwaz mentama te kem yadit ka yotu wan ko ken ko de je lok ti je loan ti je ki investment ko de je lok ko dere seller ni wika South Sudan dere ka kul yorpin ko jen ca yu ca ga lat ka ledo dien me cha lo den cha ngai gwad danen wakaten de kon ko ti jen mo we yu ti we ka den be re ka dana tore wika South Sudan be je jagatuk ki be jangna je ko be terere ka I think they are very merik. The people of South Sudan deserve better. They need their salaries. They need clean water, good hospital, working in school, traveling to rich countries may look good, but if the people at home are not eating, then what is the point? Kone ni wane la kan orar kan ko na la kwar wira gel kan rar ka janane ti kone la jiwitin tere wi cetama ka South Sudan tele kon mi cham kana. Okay, mini guch. So right now ka report ko kone linga report mi shano mu kwala gurno be nyoga yagel na mane be ka mi shale the East African magazine akalaro nene kiir seek UAE United Arab Emirates bailout as staff sue over salaries ajana nan tuok alakin yadi nanga je duel lomi ko jen wache yo lani chaka cham ke chaka lalade mangaje mona so raina gur ke jen wo jen ba yuro tobe ka pik bat ka teleje yo teleje choy de no bo ko Dubai ko be jalam ba ko jogo no moje ne moje yo yoto bawo lat kamuda re weda ba salar ba ko yor pin ino ba ne dial ba ko mo ke yo ba yo tobe gane be ko ba jat ba ja ko kurun dangro ke doctor ngon nyam ma jak so Sudan ko be te ke den mi chabulong ka yor pin run kana mala be chelong bo wona ko ponden kiir mi yadi bana ba ko jok so agenda na to na me agen roch en pilot ki me cha to a cha gurno ba jangach an ban yo je gala rodien tuje puru bi nyo ne ko ken bi atemal bye bye